Si tienes un ventilador en casa, asegúrate de enseñarle a tu esposo estos consejos de reparación. Si el ventilador no gira y las aspas se resisten al intentar girarlas, intenta empujarlas hacia afuera y lubricar el eje. Si el ventilador arranca lentamente o no arranca, reemplaza el condensador. Si aún así no gira, corta el cable de alimentación y conéctalo al condensador. Si el ventilador gira rápido, pero el flujo de aire es débil, calienta las aspas con un secador de pelo y manténlo presionado durante unos segundos.